Usalinkwenkwe akalali, umntu osalinkwenkwe akalali, umntu osalinkwenkwe intsimba igobe, umntu osalinkwenkwe nguMacGyver, umntu osalinkwenkwe sistere, umntu osalinkwenkwe nguMacGyver, umntu osalinkwenkwe owakalali, umntu osalinkwenkwe akalali, akalali, umntu osalinkwenkwe owakalali, akalali, umntu osalinkwenkwe akalali, akalali, umntu osalinkwenkwe intsimba, akalali, umntu osalinkwenkwe. Siyabulela singomama. Siyabulela singomama. Sithe Nkosi kwande apho nithatha khona. Bomama sizocela sinomama apha asosinyanzelo mntanam. Sisicelo. Kukho oomama abangasekho. I-drink organize. Sicela ke noba ususe othikoloshe balapha. Sicela esikotini, sicele nezithebe bangumzunami. Siphinde sibuze kumama njengoba iintombi zingaka noomama bangaka, siyayazi ngokwesintu ngamalungelo ethu, but ngenxa bakhe kusedolophini sesincede ngabantwana bethu ngoba sesibadala. Umama walapha uyasibelekisa na okanye wenza? Sicela uba loo nto leyo. Ukwibhotile yentombi, kubekho ibhotile yomama. Ke mama, sicela imelezekile ubeke phi amalungelo, uthi ogqiba ungakhange uyibeke apha enkundleni, uyibekise enkundleni yendoda, ngoba kaloku xa uyibeka apho uzama usixelela uba nantsi eyenu, ndizosela neentombi zenu. Kukubi nje yilaa nto kuthiwa kule mizi umama nentombi yakhe. Kusekutipe ke kumama athi intombi kufanele usela gqiba ungayazi nokubekile, ngoba kaloku siyadityaniswa. Kanti kumelezekile uphuma kwaphaya ufike ubeke yoomama, usuke apha uye ezintombini. Sicela ke Jeki, le nto ukhulile ngomntanam, zonke ezi zinto zobamba ngamaqalela ke lana. Ukhulu umntu awukhuli ngeminyaka sisi, ukhula ngokwazi nangezenzo. Nalapha e-eriyeni yakho ke Jeki, ndiyathemba into yoba ngoku awuzophinde ube nguJeki, uzohlonipha. Because oomama abaninzi ndithe nojonga apha bakuhloniphile, bangathi baza kumama kanti bezintombi. Ninobabini nodadewenu zange nitsolo, makodwa oomama banihloniphile. Zibambe ke le nto Jeki, uthi xa uya emzini ungayinxibi ilokhwe engenamikhono, ze ngokubeka into emagxeni, wena ubekelwe into emagxeni wabhinqelwa. Iqhiya ke Jeki asoqhiya, sisibopha ngqondo. Xa itawuli kule ndawo Jeki asoxakatho, ngumnqamlezo. Xa isuswa Jeki itawuli ibekwa kule ndawo yingcina sifuba, ungathethi nanjani na, ngoba umama wolusa waphinda wahlala nomama. Ithi yowusuka Jeki ibe sesinqeni le nto kuthiwa zizikhafu, uzotsala ezinzima nezintle. Foneke uzixelele uba ndokohlulwa kukufa. Ndikunika ke ngoku iintonga zongena koomama, ngoomama bazowubona xa ushintsha ujeki bazambeka phi. Ndisakunika izinto into yoba kwingqondo yakho ngoku zingalatshazeli, ngoba wena wabotshwa ingqondo ngaba mama bakuthwalela iqhiya, bakunika umnqamlezo Jeki, bakunika ingcinasifuba. Awuthethi nanjani kumama ubani nase-eriyeni because uyabadinga, bayakudinga. Bashiya izinto zabo jeki baza kuwe. Inkulu into yoba umntu aphume endlini yakhe ningasenabazali, ningabantwana, ingoomama abakhulu, but bayozimasa. Jeki, namhlanje ubomi bakho buphakamile, nawe ke zezinto eziphakamileyo ebantwini. Ngaloo mazwi sabulela bona nje, sithi enkosi. La mazwi andibhekisi kuJeki yedwa, ndibhekisa noomama bakule ndawo abamnyama. Xa nigcinileyo indlu kaNomonde, nabo nibe mbatshambatsha, ngoba kaloku indlu yabantwana abangamantombazana kwenziwa into zobuntombazana. Makodwa ndibone into yimbi ngalo mzuzwana ndilapha, ndanibulela. Kukho imizi epheliswa ngabamelwane, ngoba kaloku nabo khange basondele ebantwini abadala. Nina nibabonisile uNomonde, beqhela ukwenza nje, nathi sizokwenza nje, ixhomekeke kuwe nje. Sifuna usela nje, cela ke Jeki. Flexi mother. Apha. The nails and the picture. Jeki, thatha la bheka. Jeki, yehla, bambe so usiniki. Oh, yawuphakama. Nakuqala benini na? Khawuthatha ibhekile, Jeki. Beka apha, Jeki. Jeki, beka. Uzodliwa xa nini imizi, Jeki. Khawuthatha ibhekile. Starting from now. Nails done. Awusuke lo mntu yasigqiba kule mizi okanye uyeza la kule ndawo. Enkosi. Beka phantsi. Ake ngiqale njenje. Molweni nonke badala. Ngithanda nonke. Kwegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Mna ke njengoba ndime apha nje, ndime phezu kwamagama amnandi endiwafumane ehlathini, nangoku ndisawafumana apha. Yaye ndiza kuthi xa ndithetha mna andizokuba mde, ndiza kuba mfutshane. Ngento yobana sekugqityiwe, endingawafuni nowagxobhagxobha. Itsho mam le ndithetha nayo ngoku, nayo uyayazi uba kume bani napha ngoku, kume itshomi yakhe. Mna ke uBhunga ndikhula naye mna, uNyembezi ndoluka naye, wayitshomi yam wade wandishiya eseyitshomi yam. Le nkosi siyithatha sisesikolweni, le nkosi siyayithatha phaya siyibuse size zasekhaya. NoBhunga tamkhulu wayo. Ndiphezu kwala mazwi ke athi isikolo, inkonzo zinto zakho kwedini ozithandayo, ungahlukani ke nazo. Ndiphezu kwala magama athethwa ngutata lo, unyanisile mntanam. Ncede tata, gcina ikhaya, uthande ikhaya njengoba ulithanda kakade. Akungumntana waphaa esithubeni wena, hayi, andikwazi njalo. Akungumntana waphaa esitratweni phaa koDixie nontoni nenhome esikhoneni, ayiyo loo nto leyo apha kuwe. Wena yinkonzo, sisikolo, bambelele into kwedini kwezo zinto ezo sithethwa ngutata lo, unyanisile. Nam nditsho ndithi owu ngeze kwedini wena ke mtshomi yam uyayazi into leyo. Ncede tata kwahlukana nezinto ezo. Bendithe andizokuba mde madoda, ndizawuba mfutshane. Intliziyo yam imhlophe, iqolile mna nobhunga intanga yam apho ikhoyo iyandibona into yoba tixo nantsi intanga yam ithetha ngoku. Ndiyema mana ndinanto nayo kodwa injapheni ubone wena siyabonana sobabini. Phakama ke mna kuba kukho umntu othi xa endibiza tamkhulu ndenze ke loo nto leyo ndibe lixhego lomntu othile. NguSipho lo ndiwakatengile uTshangisa nokusikhoma nokuZulu nomhlatyana. Yena uzalwa nguFunani, uFunani ke yena ezalwa nguZenzile. Umama ke yintombi yakwaRhadebe ngapha eCumakala, ezalwa yena nguWale uMarhadebe. Ndiphakamela into yokuba ngaba ndithethe nomfana wena malume, into yokuba ngaba akasihluphanga lo mfana eyikwekwe. Usually sibasa abantu ehlathini kuba sifuna batshintshe. Kuwe ke mfowethu ndiyafuna ukuthi njengoba umalume besetshilo, just revive your relationship noThixo wakho, kuba uyamazi uThixo wakho uhamba nawe akuphelelisile. Sitsho sithi qina wenze ngaphezulu ngoba busenza, buyindoda wena ungakadlanga. Ukudlanga kwakho it was a manifestation yento yiyo. Qina ke ndoda, kuba ubudoda yimisebenzi. Ndiyafuna ke ukushiya nala mazwi athi makakusikelele uYehova akugcine, makawukhanyise ubuso bakhe kuwe akubabale, makawuphakamise ubuso bakhe uYehova kuwe akunike uxolo. Hayi ke kuba la madoda kukho ndoda endijongileyo uba liphose ilizwi noba linye, mandiliphose ilizwi. Sihle usihle kanene nomba liphose ilizwi mntanam, ilizwe udibene nalo selonakele, ilizwe selonakele ngoku, kodwa ngenxa yoba sithemba uThixo, uThixo ozitshilayo imfihlelo ebantwini, sesijonge yena ngoku ngenxa yemeko le. Amadoda akhoyo atyinyawupa, amanye atshintshe umntu abengugulukudu katsotsi. Khona kuloo meko enjalo inyamezelo sowuxelelwe ke apha into yoba ungajiki bhoyi le nto ubuyiyo, usukuthi chatha kunoba mawuthi ube kuThixo ngaphambili, uThixo akugcine, akuthamsanqela, akusikelele ngoku nangona phakade. Bonke abantu bathi amen. Kodwa siqale sisamkele umntana ekhaya, bazafika abantu abakhulu abazawuncedisana apha ekuthini nalo mntana. Okokuba bekusiya ngam umkhula wam besaphila, uNkosana uGideon Mvunelwa uSibali kaBhunga, uBhunga odibene nodadewethu inkulu katata uNomonde Mvunelwa, ngengabo nam ndifana na ndimamele bona. Ngoku ke ndiyayazi le ngubo nam ndisuka kuyo ishushu gqithi. Ndinqwenela ke noko umntana afumane umoya bamqabe. Siyazi uba ngaba ngoku sibheka esiphelweni. Akusekho kuhle kweli Bhayi. Intetho yalapha eBhayi ngeli xesha ke thina besakhula bekusithiwa iBhayi alombathwa, lombathwa ngabantu abalaziyo. Buke walombatha iBhayi sawudibana nawo uyinkunkuma ephefumlayo. Ya, hayi ke bobawo, sizamthatha umntana ke ngoku simfake phaa. Ndikhunjuzwa, yazi inzima le nto yoba ube mdala kodwa uphinde ube ngumntana. Indoda imthi xa isima apha izicele uba ngaba ingubani, isuka phi, izalwa ngubani. Ndizalwa nguMamcirha mna, intombi yakaJonasi yalapha eFaplus, eyadibana notata ke ngolo hlobo adibana ngalo, ezisukela yena eCumakala, enguRhadebe, engumthimkhulu, engundlebeni lezombini, engumafuza. Andinganilibazisi mani, andime hamba. Tata kuki, tateni mfake asebebhodleni. Ungene kuso uqokuphinde usithathe halfway, sobona abantu abaphindezelayo, ubone lapha ngaphandle. Sengamfaka itshisa mbamani. Amcela. Nenhloko ba. Nalapha endlebeni. Nalapha phakathi endlebeni ba. Ya, sisambana. Noba ubuthongo bebukhona buphelile. Hayi mntakwethu, ya good list. Phelele ba. Hayi. Yenza umzimba wonke apha. Khanyiso. Khanye mi. Jonge phaa. Entloko, mzimba. Jonga. Izipho lakhe wabona. Lo mazipho ayasuki emaziphweni. Mzimba wakhe. Faka mntasekhaya, faka isandla, faka yibo, sibambe apho ke, faka sibambe apho. Xoko fana wenza inzipho ayifunthile boza uzoqala iza ke Nkosi. Andithi makathini, ndingayenzeka ola. Izandla zakhe zezantsi, ya. Akhuleka bona qhoto sisi qhoto kakuhle sisi wakho. Hayi, Next, sit. Rich. Hey, amageza la. Bukile. Bukile. Hey. Mhlawumbi unegunya loyithatha okanye ayidlulise okanye Ndingu-MK mna. Ndingu-MK mna. Hayi, ndiyakwazi. Thatha indoda endala. Awu, asibula yam. Umele wagqoka isheti wena amaqosha wafaka ngaphakathi. Ngaphakathi kwesheti wafaka ngaphakathi. Jonga yaqala. Hayi ndiyayazi mna. Jumele mba, yazi phambene nini. Exoka. Ibetha from A to Z shumele. Hayi singena ngayo ke le mcimbini. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu bami abazalana nam. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu bami abazalana nam naba abazalana nam naba abazalana nam naba abazalana nam naba. Izama besinixelele ndathi ndinabo abantu bami abazalana nam. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu bami abazalana nam naba abazalana nam naba abazalana naba abazalana nam naba. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu bami abazalana nam. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu bami abazalana nam.